Acara pertama, protokol yang sedang berlangsung. Acara kedua, Bapak Ketua oleh Haji Syarifuddin. Acara ketiga, Imam Salat Idul Adha 1444 Hijriah 2023 Masehi oleh Al-Ustaz Muhammad Alfi. Khotib oleh Al-Ustaz Afdal SHI. Selanjutnya pengedar kotak amal dari laki-laki yaitu Syahrul Sa'bana dan Sulbikar. Sedangkan pengedar kotak amal perempuan yaitu Saudari Mastura dan Andi Madiana. Demikianlah susunan acara salat Idul Adha 1444 Hijriah 2023 Masehi, dan disampaikan kepada yang bertugas bahwa acara akan berlangsung secara berturut-turut dan tanpa diperantarai lagi oleh protokol. Sekian dan terima kasih. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inilah maksudnya hajat pada lalunan kepada bangsa serta carana untuk tasabina Allah terboleh. Kedai bahasa Arab solwi sunnat al-Eid al-Adha raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Solwi sunnat al-Eid al-Adha raka'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Nah ia yang udina dan tu makalai wakat tak masih berjasunnah Allah berkerubah dan rekan juga ungkap umat kecue karena Allah Ta'ala. Wakat tak masih berjasunnah Allah berkerubah dan rekan juga ungkap umat kecue karena Allah Ta'ala. Inarum ya. Kemudian ditujunlah rakaat pertama jika itu kita kabar dibilangi kabar niat kabar ihram jadi bilangan ya. Jadi dari kuburan ini takbir ihram atau takbir niat takbir sikit itu. Nah ia takbir tugas takbir disunatkan baca tasbih. Dari itu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi bikap itu kita kabarin nanti itu junah rakaat pertama. Kemudian rakaat kedua di kalimat kita kabarin ya, rakaat kedua tunkan takbir disunahkan baca bendre tasbih subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Di kalimat takbir itu junah rakaat kedua. Maka sini kedua apa? Lalu jalan baik laksanakan ini tugas sunnah Allah percaya. As-salatu ja'iyah rahmat. Allah makin arit pakai polo. Yang ketiga, akong pekinar pakai patu. Tarimay armado cenge. Talalay anu salay. Nasabak tau di ina isang ipasulengan ni magay ng niya malicenge. Italay tau mancacawali. Maglisa rijay, malisa ito licenge. Makotong talay apunata. Naajak tali apunan na tawi. Nasabak tau di ina isang ipasulengan apunan na tawi. Italay tau mancing ko kataro. Akatan ni kita do. Warat kakitantuan nasabak di ina akatan ni todo. Temparat ketentuan biasa itu kapiling-piling nasabah narin pun boleh angin boleh lau rai magbetul sebaliknya akakan di masa kiri agamai nasabah tau ke agamai pada manu matek ke lerul dega agak abanina ada tempat biasa le tarijai nasabah le bulu telele biasa pindah mua biasa ni nasabah biasa mua palele. Bakutoy warahmatullahi anda gunta pahimay lima tapakasini siona
Yang pertama sioi tempat nasabah serpaja. Yang kedua sioi orang-orang nasabah sekde. Yang kedua akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi 'ala al-a'yad wa qarrara ahmaduhu subhanal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha fima amara wa antahu amma nahallahu anhu wa hazara wa a'lamu anna Allah ta'ala shalla ala nabiyyi qadima. Wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu